kita tunggu-tunggu, langsung saja, yakni ceramah agama, merupakan acara yang ketiga kepada beliau Al-Mukarram Habib Mustafa Al-Hadar. Waktu dan tempat kami persilahkan. Allahumma salli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Dangarakan. Jangan banyak pendir. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi akramana wa syarrafana bi sayyidina wa maulana Muhammad. Alhamdulillahilladzi ja'alana min khair ummatin ukhrijat linnasi bi sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad mannallahu 'alal mu'minina idh ba'atsa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Busyra lana ma'syaral islami inna lana minal inayati ruknan ghaira munhadimi. Lamma da'allahu da'ina li ta'atihi bi akramir rusul kunna akramal umami, amma ba'du. Pahamlah? Derepen. Sadatinal Alawiyyin, para habaib, para syaraif, dzurriyyatnya Rasulullah, wabil khusus Al Habib Abdul Qadir bin Saleh bin Abdullah Al Haddar, Al Habib Mustafa bin Saleh bin Abdullah Al Haddar, ulun sorang, dan para guru-guru agama, para ustadz, para kiai, wabil khusus guru, guru siapa yo? Kada tahu aku. Guru siapa? Hah? Doktorandus Kiai Haji Muhammad Azmi, STB, suami tekanan batin. Siapa lagi? Hah? Doktorandus Kiai Haji Muhammad Guru Udin, babulu dada sidin. Siapa lagi? Ini lain guru kah? Hah? Oh, ya, ya, ya. Kena Doni. Guru dulu hanyar kuat. Ya, ya, dan guru-guru yang lainnya, ulun mohon maaf kada kawa menyebutkan ngaran sampian karena ulun kada diundang waktu sampian tasmiyah. Dan para pejabat pemerintah hadir juga, yaitu Bapak Bupati dan Wakil Bupati yang ada di rumahnya masing-masing, Bapak Dandim, TNI, Polri, yang mewakili Kapolsek, ada Doktorandus Bapak Haji Helmi, SAG, soto ayam goreng. Kita doakan sidin mudahan naik pangkat. Amin. Jadi Kapolri. Amin. Kiamat kurang 3 hari. Ya kan? Dan hadir juga, yaitu dari KUA, ada jua KUA. Mana? Oh, ini kah? Tukang mawinakan orang. Ya kan? Dan hadir juga Bapak Lurah, Camat ada. Lurah ada, Pambakal mana? Ini kah? Kada potongan lalu. Ya, kita dah, dah boleh bahapal nah. Ya, kita doakan sidin Pambakal, mudah-mudahan sidin yang kaitu-kaitu aja. Dan yang saya hormati juga yaitu Bapak RT. Alhamdulillah, RT-nya kada pernah duduk di dalam masjid. Di mana ada bungkusan nasi, di sana ada RT lawan bininya. Munnya ada lebihannya dibawa sidin bulik. Itulah gawean RT mulai bahari sampai wahini. Dan segenap panitia penyelenggara hari peringatan lahirnya junjungan Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada satu kenikmatan yang diberikan oleh Allah setelah iman dan Islam melebihi nikmat berkumpulnya kita bersama dengan baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah saat-saat yang menggembirakan hati Rasulullah, saat-saat di mana kita bersimpuh di hadapan Allah, munajat kepada Allah, mengharap ridha Allah, mengharap syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada lain, inilah yang kita harapkan di dunia. Karena apa, Bib? Karena Rasul sallallahu alaihi wasallam beliau adalah manusia yang sangat sayang kepada kita umatnya. Bi Muhammadin damat lanal afrah wa qulubuna fi dzikrihi tartah. Hazal jamal wa nala Yusufu ba'dahu muliat bi madhi sifatihil alwah. Dengan kita menyebut nama Rasulullah, hati kita akan menjadi tenang, hati kita akan menjadi tentram dengan kita menyebut nama Rasulullah, seorang nabi, seorang rasul yang memiliki separuh daripada kebungasannya Nabi Yusuf alaihissalam. Oh, pian tahu Nabi Yusuf lah, Bu? Nabi Yusuf tuh baik bungasnya liwar luar biasa. Ya, kurang lebih ulun sedikit lah kaytu nah. Daripada kadada lagi. Saparuh. Tampar jua nih. Separuh kebungasannya Nabi Yusuf itu tidak ada apa-apanya dibanding dengan Rasulullah. Lalu kaya apa Nabi, Bib? Nabi itu abyadul launi musyarraban bihamrah, wasi'al jabini hasanahu sya'ruhu bainal jummati wal wafrah. Kulitnya Rasulullah putih kamerah-merahan. Kulitnya kita, Bang Bib, hirang lutung-lutungan. Ya. Keringatnya Nabi harum. Keringatnya kita, Bang Bib, masam banar. Ludahnya Nabi jadi obat, ludah kita jadi racun. Buktinya napa, Bib? Ada orang datang kepada Rasulullah, sakit mata. "Wahai Rasul, ulun sudah berapa hari sakit mata, wahai Rasulullah. Beobat ke sana kemari kada mau baik, wahai Rasulullah." Kaya apa sikap Nabi? Diambil ludah Rasulullah, seret, diusapkan ke matanya, langsung sembuh, langsung baik. Ulun semalam di rumah ada tamu sakit mata, belang ke rumah. Ulun cobai gaya Rasulullah. Kalau pina mau baik, ulun ambil ludah ulun, ulun usapkan ke matanya. Esoknya nelpon, "Waalaikum, Bib, kenapa mata ulun tambah raum ja?" Nah, toh? Ya kan? Sumur diludahi Rasulullah jadi obat. Jadi baik, jadi sumurnya napa, Bib? Sumbernya deras, sampai sekarang masih ada. Di mana, Bib? Arah ke Badar. Badar tu di mana, Bib? Tarjun belok kanan. Lain bahapal ini. Di Madinah sana, ya. Dari Masjid Nabawi ke Badar itu kurang lebih 3 jam 20 menit. Dahan tulakan umroh berataan. Bayar. Amin, amin, bayar kada. Nyamanan muha. Ya kan? Ya, pian kira gratis, kenapa? Ya. Kena insyaallah ulun bulan Oktober ini berangkat lagi umroh. Nah, ulun alhamdulillah 1 tahun sudah hampir 25 tahun membawa jamaah umroh. Ini kan Oktober berangkat lagi ke Turki, Mesir, Uzbekistan, Maroko, Hadramut, Yaman, Dubai, Abu Dhabi, Palestina, Singapura, Malaysia, Thailand, Batam, Cina, kemana aja asal jangan ke akhirat ulun kada umpat. Pian tulak sorangan ja sana. Siapa nang umpat? Ya kan? Bapang, ini Oktober kena berangkat. Berapa, Bib, biayanya? 32 juta 500. Hotelnya 200 meter di Mekah, 100 meter di Madinah. Munnya handak parak lagi, guring di masjid. Nyamanan muha. Kena ada yang, jangan tatawa, tampar nih. Kena ada. Kada bagaya aja, Pak. Kena ada 16 hari berangkat. Bulan Februari, insyaallah 16 hari berangkat. Berapa biayanya, Bib? 36 juta 500. Han. Habis itu kena bulan November ulun ke Singapura, Malaysia, Thailand. Berapa hari, Bib? 6 hari, 9 juta. Baapa ke Thailand, Bib? Ke rumahnya Jackie Chan. Kada bahapal nene. Di Thailand itu ada cicitnya Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari. Di mana, Bib? Thailand. Ngarannya Tuan Guru Syekh Husin, makamnya di belakang masjid. Di muka masjid tu handak masuk, itu ada, napa, Bib? Ada manakib sidin lawan gambar sidin. Wuh, itulah hebatnya luar biasa. Masya Allah, di antara Malaysia lawan Thailand, itu ada Syekh Abdus Somad Al-Palembani. Siapa Syekh Abdus Somad Al-Palembani itu, Bib? Ya kah? Gurunya Syekh Samman Al-Madani. Oh, kaya itu. Ungut-ungut aja. Dipadahi kada paham jua. Ya kan? Bah, paham? Ya lah. Nah, di antara napa, Bib? Badar, ya, handak sampai ke Syuhada Badar 20 menit, itu ada sumur namanya Sumur Syifa. Sumur itu ketika Rasulullah mampir dengan sahabat, diludahinyalah sumur itu oleh Rasulullah. Subhanallah, sampai sekarang, sampai wayah ini, itu banyunya mengalir luar biasa, jernih bener. Ulun kalau membawa jamaah ke sana, pasti banyunya tu dibawa jamaah bulik ke Indonesia. Berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulun semalam tidur guring di Sampit acara 2 hari. Alhamdulillah, di muka rumah orang ada sumur bebukaan. Ulun ludahi behimat. Kada tahu eh. Kalinya apa, Bib, 4 hari habis itu orang menelpon. Bib, kenapa yuk? Kenapa jar ulun? Serumahan keracunan jar. Nah, tuh. Artinya napa, Bib? Kita lawan Nabi ini jauh. Padahal kenapa? Basyarun la kal basyar. Ha? Manusia tetapi tidak seperti manusia pada umumnya. Kalau Nabi guring, kita guring jua sama aja. Bujurlah. Bujur. Kalau Nabi guring, kita guring, bujurlah. Bujur, cuma guringnya Nabi lawan kita lah lain. Nabi guringnya sedikit. Ada kita sedikit-sedikit guring. Sandar-sandar di tembok, pina raum mata, ya tuh. Tuh ke mana, Bu? Bu, ke mana, Bu? Bu, eh, Bu. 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 Ke mana, Bu? Mudahan beheraan. Al-Fatihah. Ya, Bapak. Yalah, bujurlah. Nabi makannya sedih. Ya, ada kita sedikit-sedikit mah. Nah, itu. Tapi kenapa, Bib? Alhamdulillah. Inilah karunia yang diberi Allah kepada kita. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Nikmat yang mana kau dustakan, ya Allah? Allah berikan kita sehat, alhamdulillah, syukuri. Wa may yasykur fa innama yasykur li nafsih. Bersyukur kepada Allah, hakikatnya mensyukuri dirinya sendiri. Kalau kita makan sehari sekali, dua kali, tiga kali kita sehari bisa makan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 3 hari pernah Nabi kada makan, Pak. Bu, 3 hari Rasulullah pernah kada makan. Wa syadda min syaghabin aghsya'ahu wa tawa tahtal hijarati kasyham mutrafal adami. 1 hari Nabi kada makan diganjal sidin perut sidin. Sehari lagi kada makan diganjal sidin. Sampai tiga kali Rasulullah, ada satu orang sahabat datang kepada Nabi. "Ya Rasulullah," pucat mukanya. Datang kepada Nabi, "Ya Rasulullah, adakah pian bisi makanan, wahai Rasulullah?" "Kenapa?" jar Nabi. "Ulun sudah 2 hari kada makan, wahai Rasulullah." Apa kata Nabi Muhammad? "Kalau pian 2 hari, ulun 3 hari," kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Jadi pantas kalau Allah mengatakan dalam Al-Quran, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku ciptakan kau, wahai Muhammad, terkecuali memberi rahmat bagi alam semesta. "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard." Seandainya penduduk negeri ini beriman dan bertakwa kepada Allah, maka Allah akan menurunkan keberkahan kepada langit dan bumi. Kita mengaku cinta lawan Nabi, tapi hanya sekadar di lisan aja. Buktinya apa, Bib? Bah, suruh sholat, koler. Ke majlis, koler. Kumpulan burdahan dalailan, koler. Yang ada di pikirannya apa, Bib? Dunia. Dunia, dunia, dunia. Duit, duit, duit. Harta kada dibawa mati. Duit kada dibawa mati. Munnya kadada duit, mati jua, eh. Mbah, Bang. Pesan apa? Ya lah. Dunia kama hi lil magar, wa innama hiya lil mamar, fafkir wam'in fin nazar, wa la takun kasaimah. Masya Allah. Dunia ini sementara benar aja, Pak. Oi, numpang. Dunia ini numpang. Wa kulluhum min Rasulillahi multamisun gharfan minal bahri aw rasyfan minad diyami. Semua yang ada di muka bumi ini dari Rasulullah. Setitik air datang dari langit numpang lawan Nabi, segayung banyu di laut numpang lawan Rasulullah. Apa yang kita bisa gawi, Bib? Apa yang kita bisa berikan kepada Allah, Bib? Wa ma atakumur rasul fakhudzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Apa yang disuruh Allah? Digawi. Eh, kanakan jangan begaya. Eh, jangan begaya. Jangan begaya. Anak siapa nih? Ini munnya mula anak kada bebacaan ya kaya itu dah. Kada tahu orang ceramah, pender ja gawian. Bah, pang, wa ma atakumur rasul fakhudzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Apa yang disuruh Allah digawi, yang suruh tinggalkan dijauhi. Apa yang disuruh Allah, Bib? Tsalatsun ahabbul a'mal ilallah. Ada tiga hal amalan yang paling dicintai Allah. Apa yang pertama, Bib? As-salatu liwaqtiha, salat tepat pada waktunya. Sembahyang. Masjid ganal yang sembahyang betigaan. Di mana, Bib? Serongga nih, Bang. Sana apa masjid ganal-ganal orang betigaan, baik bongkar sekalian ranai. Ya, munnya Jumatan hibak. Jumatan sembahyang seminggu sekali kaya apa? Nah, ingatnya lawan Allah tu napa, Bib? Kalau sudah uyuh, pina gagaringan, sudah pina raum mata, wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ya'qilun. Siapa yang Allah panjangkan umurnya, Allah kurangi kenikmatannya. Kalau sudah tua, hanyar ingat lawan masjid. Hati-hati, dengarkan. Munnya orang kada ketuju ke masjid tu, munnya mati jangan dibawa ke masjid. Ke mana, Bib? Timbai aja ke sungai sana. Kada mau, kada mau. Jangan tetawa. Ya. Sian membakal. Aku pulang sariki aja sini. Ada sar bujur jua, gasan apa kada manfaat. Yalah, wala takun kas sa'imah, jangan jadi binatang ternak jar sidin. Pian tahu sapi lah? Sapi tahu lah? Eh, jawab, sapi tahu lah? Di mana patuh? Sapi. Eh, nyaringi betakun ulun. Pian pernah kah melihat sapi ke masjid? Kada. Hah? Pernah kah melihat sapi ke masjid? Ya. Pernah kah melihat sapi ke langgar? Pernah kah melihat sapi ke majlis? Munnya orang kada pernah ke majlis, ke langgar kada pernah, ke masjid kada pernah, berarti sama lawan. Nah, iya toh. Nah, sar bujur, madai bujur jua. Sanapa? Salat aja pina koler napa? Ngarap dunia mencari duit aja gawian ke sana kemari. Ulun, Bib, beusaha, Bib, jauh. Ittaqillah haitsuma kunta. Takwalah kamu kepada Allah di mana pun saja kamu berada. Tuh Nabi tuh. Adalah Nabi kehidupan mikir harta dunia? Ada? Kada ada. Wa rawadathu jibalus summu min dzahabin an nafsihi fa araha ayyama syamami. Gunung hendak dijadikan emas ditolak Nabi. Kenapa, Bib? Tidak ada harta dalam kehidupan Rasulullah. Pernah satu saat Nabi mengiau putrinya Fatimah Zahra. Ya binti, ta'ali, wahai Fatimah. Ke sini engkau, Nak, ulun hendak betakun, kata Nabi. Apakah kita ni masih punya harta lagi, kata Rasulullah. Apa kata Fatimah? Ya Rasulullah, kita ni keluarga kenabian, wahai Rasulullah. Di rumah ni tidak ada harta, wahai Rasulullah. Yang ada hanyalah uang 6 dirham, wahai Nabi. Apa kata Rasulullah? Ya Fatimah, ambil uang 6 dirham itu, Nak, bagikan kepada fakir miskin. Aku tidak mau kalau aku dihisab oleh Allah, aku lahir tidak membawa harta, aku ingin kembali kepada Allah tidak membawa harta. Aku lahir dalam keadaan bersih, aku ingin kembali kepada Allah pun dalam keadaan bersih. Itulah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lain dengan kita. Pengen sugih, Bib? Ya, silahkan begawi. Mudahan sugih berataan. Tapi jangan kada ingat lawan Tuhan. Jangan kada ingat lawan Allah. Al-ghaflatu minallah asyaddu min dukhulin nar. Orang yang lupa kepada Allah itu lebih bahaya daripada masuk neraka. Lamun dunia tarus kaya apa? Pian handak meninggal hanyar ngiau anak. Anak dikiau. Nak, kenapa, Bah? Abah handak meninggal, Nak. Jadi, kenapa, Bah? Abah handak bewasiat lawan ikam. Nggih, kenapa, Bah? Jadi, nya handak mati. Ya kan? Kenapa, Bah? Abah handak ada anu-anu. Wasiat nang ikam lah, dengarakan ge. Kenapa, Bah? Itu di muka rumah ada tanah nak ai 3 hektar. Jangan dijual nak lah. Enggih kada, Bah eh. Ada lagi nak ai tu toko empat pintu, jangan dijual nak lah. Enggih kada jua, Bah eh, kada ulun jual jua. Jadi anak asikung, kenapa kada dijual, Bah? Itu lain ampun abah nak ai, ampun orang. Nah. Jangan tatawa, tampar ini. Itu pang kita sudah yang ada nih, dunia aja. Sanapa? Duit supaya sugih. Silakan, Allah kada melarang kita handak sugih. Nabi kada melarang kita handak sugih. Silahkan pian sugih, silahkan pian kaya raya. Tapi napa baik? Di waktu sholat, ya sholat. Sembahyang, tinggalkan usaha. Ulun bejualan bebe, sholat. Jual pentol, andak pentolnya di luar, sembahyang. Tuntung sembahyang, pentol ulun dicucuki kekanakan bebe. Nah, iya pang. Ada Madura, ada Madura, Pak, ya Madura. Beda Madura, Pak. Beda Madura kan, Toki? Oke, oke. Kiringakin kau pingah. Beda Madura, Pak, coba gula, Pak. Ada Madura ke rumah ulun, bedua. Assalamualaikum, Bib. Salam. Kenapa, Jalun? Alhamdulillah, Bib, selawas ulun mendengar ceramah pian, Bib, wahini ulun rajin, Bib, sholat. Alhamdulillah, Jalun. Walaupun ulun sambil beusaha, Bib, jar. Beusaha napa pian? Ulun, Bib, anu, bejual pentol. Jar ulun, alhamdulillah. Kenapa gerang? Was-wasnya, Bib, ganal banar. Ulun ni, Bib, sholat, ulun mandak pentol, Bib, di luar. Sholat ulun, tuntung sholat, Bib, pentol ulun sisa separuh dicucuki kekanakan. Kaya apa nang kaya ini, Bib, lah aja. Ini bingung mikirakan ulun bae, kaya apa aja ulun ini. Aduh, ulun menyuruh kada sembahyang, berdosa ulun. Kada usah sembahyang gin sekalian, kada mau. Yalah, in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asya'tum falaha. Kalau kita berbuat baik, kebaikan yang kita berbuat gasan kita seorang jua. Tapi kalau kita berbuat jahat, kejahatan itu pun akan kembali kepada seorang jua. Artinya apa, Bib? Kalau kita nyuruh orang berbuat baik, hal jazaul ihsan illal ihsan. Balasannya kebaikan tu jua. Bingung mikir kan? Kaya apa jar ulun nih? Tah mati ulun. Kaya ini aja sudah jar ulun. Pian lain kali munnya sembahyang, munnya sholat, pentolnya andak di higa imam. Oh, bujur jua, Bib lah, jar. Sausnya pang, Bib, kada usah, pentolnya aja. Sausnya kada usah. Oh, iya, Bib lah, biar aja saus tadi minum kekanakan kada apa-apa jar ulun. Pentol kan pian ambil orang pasti. Oh, bujur jua, Bib lah, jar. Iya, iya, iya. Buliknya 2 hari datang pulang ke rumah ulun. Bib, alhamdulillah, Bib, nang pian padahi semalam ulun praktekakan, Bib. Bapang kayapa jar ulun? Ya, kurang lebih semalam jua, Bib. Kurang lebih nang cucuki kekanakan jua itu, jar. Bapang napa jar ulun? Sujud terakhir, Bib, imamnya lawas banar. Ulun curiga ada pentol ulun di higa sidin. Sekalinya ulun lihati, Bib, imamnya pian maru mencucuki pentol ulun, jar. Nah, ini munnya kada beilmu nih ngalih banar ini. Nah, dah. Yalah, makanya hidup nih munnya kada beilmu kada kawa. Ya kah? Belajar, belajar. Ya, jadi imam kah, jadi napa kah, jadi khotib nya kada bisa, kada usah. Jadi imam munnya bebacaan tabuntal-buntal tuh kada usah jadi imam. Ini kadang-kadang munnya kada disuruh sarik, mencari masjid lain. Ada jua nang kaya itu. Di mana, Bib? Serongga nih pang. Ulun kada tahu lah, ulun bahapal aja. Jadi munnya ada kebetulan, iya toh. Abah pang, nya kada bisa, kada usah. Napa aja nang kaya itu? Iya kah? Ulun semalam tu tulak ke Sampit, Pakalambon, Pontianak, pencarian sakit, hutang betimbun, bini beranak. Tulak pian haro, sekalinya singgah ke langgar. Haro nang imamnya kai tuha banar. Kai tuha banar pian. Aduh, pang iya pang nyulung kai nini. Singgah he ulun bae. Nah, jadi kai, nah, ya kai jadi imam. Ini. Abah. Apa jar ulun kai ini nih? Paham lah pian? Paham? Hei, paham lah? Ini nganga-nganga aja dipadahi. Paham kada? Ulunnya kada paham. Mana sembahyang nang kaya itu? Ada sembahyang kaya ini ada jua nanti. Ada sembahyang kaya ini ada jua. Allah Akbarnya hilang. Kemana bejalan kada tahu. Ya betakon pang, betakon banar ya ulun, betakon. Betakon, kira-kira munnya kaya ini sembahyangnya sah kada? Hah? Kada, di mana sahnya? Itu mun di ilmu fikih ngarannya rukun kauli. Amunnya rukun kauli wajib didengar. Paham kah, Ngar? Makanya belajar, cari majelis, munnya ada majelis duduk belajar. Yang jauh-jauh tulak sejurut ke mana-mana. Di kampung ada majelis, kada pernah datang. Di mana, Bib? Sini pang. Ya. Embah, kawa eh. Ya kan, ada sembahyang kaya ini ada jua. Sembahyang kaya ini ada jua. Nanti, nanti, nanti. Allahu Akbar. Ada. Rupanya ketiaknya bisulan. Ya, nang diangkat kaya ini. Di mana dapat ilmu nang kaya itu? Kada paham jua kok. Nang kaya ini ada jua sembahyang nah. Allah. Rupanya bekas pemain kungfu bahari. Nah, bekelahi. Ada jua nang babirangkang, ada jua. Ada jua babirangkang, ada jua. Nah aja, nah aja. Nah, Allahu Akbar. Ada jua. Salah kah, Bib? Kada. Yang salah siapa? Nang kada sholat. Kenapa jadi nang kaya itu, Bib? Itu namanya kurang sempurna. Ujar Imam, "Sawu sufufakum, fa inna taswiyatas sufuf min tamamis shalah." Ratakan safnya, sesungguhnya ratanya saf itu merupakan kesempurnaan daripada sholat. Itu yang penting. Belajar cari ilmu. Ini mun sudah tuha pina uyuh hanya datang kepada guru. Mata pina raum, talinga kada pati mendengar lagi, membaca Al-Qur'annya kada bisa. Datang kepada guru, setengah mati guru melajari. Nang raum tadi, nang pina kada pati mendengar lagi, datang kepada guru minta lajari mengaji. Umur sudah 70, 80, sudah setengah tihang. Setengah mati guru melajari. Baca aja guru, umpati aku lah. Inggih, baca aja guru. Shot jar. Lalu menyauti, cot jar. Shot, cot jar. Shot, cot. Inya kada pati mendengar lagi telinga dah. Pina heng. To, tot. To, tot jar. Sambung, cotot jar. Mana ada Al-Quran cotot nah tuh. Baca lagi jar guru, minta kada bisa bulik ah jar guru. Baca innahu kana tawwaba. Lalu menyauti, innahu kawat tembaga. Bulik jar guru. Tuh pang. Salah kita nih ya Allah, nang kaya ini kayapa gawian. Han, ya kah? Sholat, makanya pernah kejadian baik orang sembahyang, orang handak sholat, imamnya kada datang, pernah tuh kejadian. Orang handak sembahyang, imamnya kada datang, makmumnya mahadangi, karena bisanya disuruh jadi imam berataan. Batutunjulan, 20 menit mahadangi, batutunjulan makmum. Suruh jadi imam karena maunya. Ikam, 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 ikam jadi imam. Aku kada bisa, lillahi ta'ala tampar petir kada bisa aku jar. Seikung mintu jua, ikam pang, aku makin nya bungul tambuk ini kada bisa lalu jar. Ya kan? Seikung suruh jua, ikam pang, aku makin nya hungang lalu nenek jar. Seikung ai jua disuruh, kada ada yang maunya berataan. Akhirnya ada seikung nang pina nahap bah jar kakawanan, ini dah terakhir jar. Ini banyak kada bisa, bulikan kita. Kada sambahyangan. Ditapadahi ai, ikam aja lagi ni jar kawan. Aku kada bisa jua jar. Eh, babarang aja kaya apa kah jar. Karena orang disuruh tuh paksaan maju ai. Ya, maju ai. Sekalinya napa? Makmumnya dihitungi. Makmumnya dihitungi. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Usalli fardal maghribi. Benaman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Bahapal aja julun ini kacau nih. Ya. Setelah baca Fatihah, handak baca surah, kada ingat menyambung. Ngaran orang kada bisa disuruh. Handak baca inna a'toina, kada kawa menyambung. Imam tadi, yang kada bisa tadi. Inna, inna, inna. Jar makmum, napa nih imam? Haur inna, inna mulai tadi. Inna, jar. Muyak makmum, sambung makmum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, jar. Harus langgaran mati berataan. Belajar, belajar, belajar. Man salaka thariqan yaltamisu bihi ilman sahhalallahu lahu thariqan ilal jannah. Siapa orang yang memudahkan setiap langkah kakinya, duduk ikhlas karena Allah, mencari ilmu karena Allah, sahhalallahu lahu thariqan ilal jannah. Allah akan mudahkan jalannya menuju ke surga. Alhamdulillah. Al-Imam Al-Habib Abdullah Ibn Alwi Al-Haddad, beliau mengatakan dalam kitabnya, orang munnya kada sholat, ujar sidin, ibarat manusia kada bisi kepala. Kalau sudah kepala kadada, kadada manfaat hidup, Pak. Kada usah pandang sugih gin, kada usah. Sanapa sugih munnya kada sembahyang? Sanapa bungas munnya kada sembahyang? Kada tapakai jua. Bujur. Nyamanlah jadi orang sugih? Nyaman. Jadi orang sugih nyamanlah? Kada nyaman. Yang nyaman tuh seorang sugih. Mun orang sugih kada nyaman. Tuh Nabi Sulaiman tuh nah. Nabi Sulaiman tuh sugih bae. Dengarkan. Kenapa ribut? Nabi Sulaiman tuh sugih, kaya raya. Ya, pendudian masuk surga di antara nabi-nabi yang lain, Nabi Sulaiman. Kenapa, Bib? Sugih. Yang miskin bedulu masuk surga. Munnya sugih meninggal, takunannya banyak. Amunnya miskin, mati, malaikat koler menakuni. Inya kada bisi napa-napa. Apa nang ditakuni? Pas meninggal nang miskin tadi, ditakuni malaikat, "Bisi napa ikam?" "Kadada," kata. "Rumah pang lagi hidup?" "Kadada bisi aku," jar. "Diinjami urang ke sana kemari baalih." Jar malaikat ni mengalihi jar, menakuni jar. "Baik masuk surga badulu," jar. Nah, tak? Sugih badudi masuk surga, nang miskin badulu. Makanya ulun doakan nang hadir di sini sabarataan, mudahan miskin barataan. Ada tahu. Nabi aja bae udah miskin lawan Allah. Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan, ya Allah, hidupkan aku bersama dengan orang miskin, matikan aku bersama dengan orang miskin, kumpulkan aku bersama dengan orang miskin. Alhamdulillah, doa ini kada pernah dibaca urang, termasuk ulun pribadi. Makanya hari ini doa ini ulun ijazahkan lawan pian sabarataan. Pian baca aja ulun koler, tatawa pulang tampar nih. Nah, sudahlah, Nabi itu, Pak, dijamin surga Rasulullah. Ya tetap sholat Nabi. Seandainya Nabi menyuruh umatnya kada sholat gin bisa. Seandainya Nabi nyuruh sahabatnya kada sholat gin bisa. Tapi kaya apa sikap Nabi? Kada. Sampai lintuhut Rasulullah bengkak, ditegur oleh Siti Aisyah, "Ya Rasul, jangan behimat-himat pian sholat, dosa pian yang lalu akan datang diampuni Allah." Nabi itu kada bisi dosa, maksum Rasulullah. Apa kata Nabi? "Ya Aisyah, afala uhibbu an akuna abdan syakura? Bukankah tidak pantas aku ni menjadi hamba Allah yang pandai bersyukur?" Nabi tu. Ini nang nganga-nganga ini. Suruh ke masjid pina koler banar. Bapak. Asal bujur ja nang mimpi masuk surga mana pian? Surga tu kadada nang kada sembahyang. Yalah. Al jannatu wa naimuha sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih wa ala alih. Ya Rabbi salli ala Muhammad waftah minal khairi kulla mughlaq. Masya Allah. Surga ditujukan lawan orang-orang yang ingat lawan Allah, orang yang berselawat lawan Nabi. Apa yang pian mau di surga semunyaan ada. Walakum fiha ma tasytahi anfusukum. Apa yang pian mau di surga semunyaan ada. Handak napa pian di surga? Handak buah-buahan? Banyak. Buah kelengkeng banyak di surga. Di sini kadada lalu. Ini gin sedikit banar teh. Kada bemodal lalu. Ya kan? Nang hibak banyu, ya Allah, nanti. Asli kambung parut bakamihan ini. Ya kan? Buah naga di surga ada, lawan naga-naganya lagi. Sini pang, parai. Aduh, ya Allah. Nasib ja lagi. Aduh. Buah anggur tu tiga macam di surga. Beh, yang hirang ada, yang hijau ada, yang habang ada. Nah, di sini pang. Itu, ya Allah. Sedikit banar saini. Tanya tahu anggur larang. Yalah. Ada di surga tu berataan, mana apa pian handak? Ada kai ke rumah ulun ni bakisah tumat lo. Jam berapa dah? Ulun ni handak bulik, Pak. Ulun ni nak bulik, tahukah, esok pagi acara ulun di Banjarbaru. Harus bulik ulun malam ini. Doakan ulun mudah sehat panjang umur lah. Ada kai ke rumah ulun, kai berokok tarus. Alisap, merokok, ujar urang Banjar itu sambung puting. Paham lah? Sambung puting paham lah, Bu? Merokok aja kah? Ayo. Ujar urang Banjar itu sambung puting, jar. Mati sambung lagi, mati sambung lagi. Ini kai ke rumah ulun. "Assalamualaikum, Bib." "Waalaikumsalam." "Bib, kenapa?" "Ulun, Bib, semalam tulak ke pengajian. Ujar guru, Bib, di majelis, apa yang kita handak di surga semunyaan ada. Bujur lah, Bib?" "Bujur," jar ulun, kada salah tu. "Walakum fiha ma tasytahi anfusukum." Apa yang pian mau di surga, semunyaan ada. Bujur lah, Bib? "Bujur," jar ulun. "Alhamdulillah," jar kai. "Alhamdulillah." "Kenapa, Kai?" "Ulun ni, Bib, pulang apa rokok," jar sidin. "Alisap, Bib, ulun kira-kira, Bib, munnya ulun mati di surga tu adalah bujur rokok," jar. Bah, bahapal jar ulun ini. Ulun lanjurakan nih sekalian. "Kai," jar ulun, "di surga tu nak rokok napa pian ada berataan," jar ulun. Ya, rokok Patriot ada. Itu rokoknya orang kada beduit. Rokok Pin ada jua. Ya kan? Itu rokoknya orang kada beduit. Ya, jangan tatawa, Kai. Nih, ini rokoknya Patriot pinanya nih. Kori ini pina manggah kasian. Ya kan? Ya kan? Rokoknya orang sugih napa, Bib? Sampoerna Mild, Marlboro, Sampoerna Ice. Beuh, pian Marlboro kada kisah lagi, eh. Lalu jar kai, "Ada lah, Bib?" "Ada lengkap, alhamdulillah, Bib. Tenang sudah ulun, Kai." "Oh, hadangi dulu," jar ulun. "Jangan tenang-tenang pian, hadangi dulu," jar ulun. "Pian," jar ulun, "munnya berokok, munnya kadada apinya kayapa?" jar ulun. "Eh, bujur jua, Bib lah," jar. "Memang ke mana, Bib, mendapatkan apinya, Bib?" "Ke neraka dulu," jar ulun. Mbah ulun sambat neraka, pucat muha kai. "Mun kaya ini, Bib, ulun baik ampih ja berokok," jar ulun. "Ai, iya," jar ulun. "Kada boleh berokok. Rokok tu bahaya, racun, tahu kah? Kada boleh. Tu pian munnya nukar rokok, gambarnya rakungan beluang. Artinya rokok tu bahaya." Kawan ulun, Pak ai, setelah inya membaca tentang bahayanya rokok, inya ampih membaca. Ampih. Ampihnya membaca. Maisap masih. Artinya napa, Bib? Pak, Bu, hidup ni munnya kada manfaat, janganlah kita gawi. Cari yang manfaat. Ayo, bawai keluarga pian, anak pian, sholat. Ini jauh paranak lima waktu sembahyang, nang tengah malam gin parai lalu. Sembahyang tengah malam, tengah parai. Ulun bangun di tengah malam, Bib, bakamih. Tuntung bakamih, Bapak? Bapal nah. Siapa nang madahkan guring tadi? Berarti kada babasuh itu, he? Iya, iya. Ya, orang bangun. Pak, orang bangun tengah malam tuh, Pak, doanya cepat dikabulkan Allah. Bujur, yalah. Innallaha yanzilu fi kulli lailatin ila sama'id dunya wa yunadi, hal min mustaghfirin, hal min taib, wa hal min talibi hajatin fa uniluhul matalib. Masya Allah. Maulid napa tuh? Hah? Tadahulu buhannya manyauti. Maulid napa tadi? Siapa manyauti tadi? Hah? Nah. Jolong. Panitia ganti duit 50.000. Hanya kenyamanan. Ayo bakalahi ha sana. Nah, dah. Yalah. Innallaha yanzilu fi kulli lailatin ila sama'id dunya wa yunadi, hal min mustaghfirin, hal min taib, wa hal min talibi hajatin fa uniluhul matalib. Maulid Diba. Allah Subhanahu wa Ta'ala fi kulli lailatin, di setiap malam dari langit turun ke bumi, naik lagi, turun lagi. Siapa yang dicari Allah, Bib? Hal min mustaghfirin. Siapa di antara kalian yang minta ampun lawan aku, kata Allah, semua dosanya akan aku ampuni. Hal min taib. Siapa yang mau bertobat kepadaku, kata Allah, semua tobatnya akan aku terima. Wa hal min talibi hajatin fa uniluhul matalib. Siapa yang minta hajat kepadaku, kata Allah, di waktu tengah malam, semua hajatnya akan aku kabulkan. Oh, alhamdulillah. Makanya jangan koler berdoa. Doa tu harus diimbangi dengan ikhtiar. Kada mau berdoa tarus tanpa ikhtiar, menangis, behimat berdoa, "Ya Allah, mudahan masuk surga, ya Allah. Ya Allah, mudahan." Apa anda behimat berdoa nak sembahyang kada. Kada mau. Ya Allah, mudahan sugih. Begawi. Amin, amin, begawi kada. Kada mau. Ya kan? Bapang. Atau minimal kada tuh datang wadah guru, datang wadah Habib minta doa. Nang kaitu. Bib, doakan ulun. Kaitu. Ini datang ke rumah wadah guru, wadah Habib, doanya panjang banar. Oh, dua lembar doanya aja. Maamplopi Habib 4.000, bungul banar. Itu yang menyebabkan doa kada dikabulkan Allah. Kenapa, Bib? Berdoanya panjang banar, isinya 4.000 amplop. Ini secara tidak langsung kan menyindir ya panitia kayak itu nah. Ya kan? Jangan pian baik, kadang-kadang ulun gin kadang-kadang kada kabul jua baik berdoa. Kada paham ja ulun buai. Kena ada orang ke rumah minta banyu ke rumah ulun, "Bib, doakan Bib lah, kenapa bini ulun garing Bib," aja. Ulun doakan, ulun tiupakan banyu. Bujur-bujur padahal sudah. Alhamdulillah buai, 2 hari habis itu meninggal. Makanya ulun wahini ampih beri banyu di rumah kalau pina meninggalan orang bertahan. Kenapa sebabnya Bib jadi meninggal? Amplopnya dibabulik. Iya, nang mati kada ingat monjok. Tapi ini begaya aja lah. Nah, tapi bujuran kaitu nah. Ya kan? Nasib ja lagi nang kaya ini aku. Kada kawa. Ya, berdoa jangan koler. Ud'uni astajib lakum. Berdoa engkau minta kepadaku, aku yang akan mengabulkan doamu, kata Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Dah, yang kedua. Amalan yang paling dicinta Allah yang kedua. Jam berapa? Hah? Bekelahi kah? Yan neneh eh. Menyiksa Habib ya ini buhannya nih. Ya kan? Dah, yang kedua, yang kedua. Apa yang kedua, Bib? Amalan yang paling dicintai Allah, birrul walidain, orang yang berbakti kepada orang tua. Mohon maaf, Pak, Bu, kalau ada ustad, ada Habib, cium tangan bolak-balik. Lawan kuitan kada pernah salaman. Dasar bujur jua. Munnya ada guru, ada ustad, ada Habib, barabut salaman. Lawan kuitan, lawan orang tua kada pernah salaman. Berarti kada boleh lah, Bib, hormat lawan orang soleh. Bukannya kada boleh. Akrimul ulama fa innahum warasatul anbiya. Wa man akramahum faqad akramani. Wa man akramani faqad akramallah. Hormati ulama, cintai ulama, fa innahum, karena mereka pewaris para nabi. Wa man akramahum, siapa yang memuliakan mereka, berarti sama dengan memuliakan aku, kata Nabi. Wa man akramani, siapa yang memuliakan aku, faqad akramallah, orang tu memuliakan Allah Subhanahu wa taala. Silahkan pian memuliakan orang anu, Pak, orang soleh, tapi jangan pernah pian putus bakti pian dengan kuitan. Hati-hati. Kalau sudah pian durhaka lawan kuitan, lihati hidup pian. Dunia, akhirat, kada bakal nyaman. Hancur hidup pian semuanya. Kenapa, Bib? Karena satu, pian durhaka dengan kuitan. Ini kadang-kadang sudah kawin, masya Allah, nelpon, sebelum kawin nelpon kuitan hari-hari. Setelah kawin, setahun sekali nelpon kuitan. Kalau sudah sukses, duit banyak, kuitan numpang di rumahnya kada diberiakan. Naudzubillah min dzalik. Hati-hati lah, Pak. Kalau urusan kuitan satu ni hati-hati pian. Apapun mereka, kaya apapun keadaan kuitan pian, itu tetap adalah orang yang nomor satu yang wajib pian hormati, bakti lawan sidin. Tu di Gresik adalah Habib Abu Bakar bin Muhammad Assegaf, wali, Pak, alim. 21 tahun kutub. Kutub tu napa, Bib? Rajanya wali, ya kutub. Ada kita ni kan kutub-kutupan. Sidin tu. Mbah, pang. Yalah. Kutub 21 tahun. Datang orang kepada sidin. "Assalamualaikum, Habib." "Waalaikumsalam." "Bib, doakan ulun mudah panjang umur. Bib, doakan ulun mudahan murah rezeki. Bib, doakan ulun mudahan keluarga sakinah mawaddah warahmah, anak ulun jadi soleh solehah." Apa jar sidin? "Amin." Itu ja. Kada panjang-panjang sidin. Ditakoni lawan sidin, "Adakah pian bisi kuitan?" "Ada, Bib." "Sisa satu, Bib, ibu ulun, ayah ulun meninggal dunia." Apa jar sidin? "Lakasi pian bulik. Lakasi pian bulik, datangi kuitan pian, cium tangan sidin, cium batis sidin, minta doa lawan sidin." "Kenapa, Bib?" 70 doanya orang wali mengalahkan satu doanya kuitan. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Masya Allah, hati-hati lah, Pak, hati-hati. Hati-hati, mohon maaf. Jangan harap pian sukses dunia akhirat munnya pian durhaka lawan kuitan. Cobai ja munnya kada percaya. Yang ketiga, yang terakhir. Ketiga, terakhir. Ketiga, terakhir. Apa yang terakhir, Bib? Wa mujalasatus shalihin, duduk dengan orang-orang yang saleh. Man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum. Barang siapa yang menyerupai suatu kaum, dia akan seperti mereka. Humul qaum la yasyqa bihim jalisuhum. Mereka adalah satu kaum, kalau duduk dengan mereka hidup tidak bakal pernah celaka. Dunia, akhirat, apalagi ada guru, ada ustad, ada habib, belang ke rumah pian, ada orang soleh, belang ke wadah pian. Qaumun kiramun sajaya haitsuma jalasu yabqa ala atsarihim wa athira. Mereka adalah satu kaum, kalau duduk melekat di satu tempat, itu tempat keberkahannya sampai kiamat kada mau habis. Makanya, ayo, kenapa, Bib? Jangan kita, apalagi menyambati orang soleh, hati-hati. Apa kata Nabi? "Inna lillahi ibadan in asyu asyu suada wa in matu matu syuhada." Ada tiga manusia, kata Nabi, kalau ingin bahagia, kebahagiaannya dijamin Allah. Kalau ingin mati, wa in matu matu syuhada, matinya mati syahid. Qila man hum ya Rasulullah? Siapa mereka, wahai Nabi? Yang pertama, rajulun yuhibbul auliya, orang yang cinta dengan orang yang soleh. Jangan menyambati orang soleh, Pak. Ini zaman-zaman modern, kalau dah. Katuju menyambati guru, menyambati ulama, menyambati habaib, menyambati kiai. Siapa pun mereka, jangan pernah kita menyambati. Apa pun mereka, mereka pernah berbuat baik kepada kita. Siapa pun orang yang pernah berbuat baik kepada kita, kita sambatinya, kita penderinya. "Man yamsah ala jazain nas fahuwa ibnu zina," kata Nabi. Siapa orang yang melupakan jasa orang yang pernah berbuat baik kepada kita, kita lupakan jasanya, fahuwa ibnu zina, orang itu termasuk anak zina, kata Nabi. Naudzubillah min. Naudzubillah min. Kenapa, Bib? Ja'alallah bani Adam ala thamanin khisal. Allah menciptakan manusia itu ada thamani khisal, delapan macam. Minha arba'atun li ahlil jannah wa arba'atun li ahlin nar. Empat termasuk golongan ahli surga, empat termasuk golongan ahli neraka. Siapa yang ahli surga itu, Bib? Yang pertama, wajhun malih, wajah yang berseri. Oh, coba nanti menyamandang wajah orang soleh itu lain. Lihati aja muha pian. Bah. Oh, banyakan pikiran berataan. Kopiahnya miring-miring, macam-macam. Jangan. Ya lah, lain. Makanya di rumah tu napa, Bib? Andaki gambar orang soleh. Gambar Abah Guru Sekumpul. Ya. Nah, kalau di Saranggani ada Abah Guru Cantung tuh. Masya Allah, luar biasa. Sidin tawaduknya liwar luar biasa. Wah, kita wahini kada. Pada-padanya apa iyanya berataan. Jadi ustad, jadi kiai, jadi habib, masya Allah. Mun diundang orang sugih, laju banar datang. Orang miskin nang maundang kada sing datangan, amplopnya sedikit. Handak jadi wali berataan, pah, parai. Panang kaya itu, ya kah? Yalah, andaki gambar orang soleh, Abah Guru Cantung, Abah Guru Sekumpul, Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid, Al Habib Salim bin Abdullah bin Umar As-Satiri, tengahnya andaki gambar Habib Mustafa bin Saleh Al Haddar. Ngono toh. Yalah. Apa? Semalam ada ibu-ibu ke rumah ulun, lawas pang dah, Bu, eh. Ada orang ke rumah ulun babinian, ibu-ibu. "Bib, alhamdulillah, selawas ulun mandak gambar pian, Bib, di rumah. Wayah ini, Bib, rumah ulun ampih, Bib, betikus," jar. Kurang ajar banar. Lah, pian kira muha ulun ni pengusir tikus kah? Nasib kaya ini aku. Aduh, kah. Ibu ni munnya ke rumah ulun kunci lawang tu pang. Mauk maulu-ulu. Ya, ada dulu pernah jua ulun bae semalam tu diundang orang selamatan mulah kandang ayam. Iya jua, mandak gambar ulun jua. Orang mulah kandang ayam selamatan. Wah, kandang ayam tu bae tongkatnya aja nang tinggi, kandangnya tu rendah aja. Ulun gin masuk tu ngalih banar pian batunduk tu pang. Duduk pian handak baca anak doa selamat, sekalinya di belakang ada figura. Napa jar ulun ini? Ulun lihati, sekalinya haru gambar ulun diandak. Jar orangnya, "Bib, minta ampun, minta halal, minta redho, Bib lah, ulun mandak gambar pian lah." Mati ulun, bungul banar ini. Gambar Habib diandak di kandang ayam. Habis itu, bae bulik ulun sabulan habis anu tuh, habis selamatan ulun diteleponnya, "Bib, ambil, Bib, ayam di kandang," jar. "Inggih, ayu haja," ulun. Ulun ingat, sabulan yang lalu ini ada gambar ulun, jar ulun, di kandang ayam tuh. Ulun lihati, cari, mana jar ulun kadada ini nih. Sakalinya ada pina babekas sadikit, sagi empat. Sagi empat pina babekas sadikit, kada kelihatan lagi, Pak, eh. Itu berarti pigura ulun jar ulun. Kenapa? Hibak lawan tahi ayam. Nasib jadi ulun ni hari-hari dihera ayam. Nah, nasib ja lagi nang kaya ini, Pak. Ya kan? Anda ya di rumah tuh gambar orang soleh, penerang hati. Ya, ya lah. Nang kedua, empat termasuk golongan ahli surga. Kenapa tuh, Bib? Walisanun fasih. Lisan yang baik. Kada pernah mendiri urang, kada pernah meurusi rumah tangga urang, kada pernah menghina orang, kada pernah meremehkan orang. Nah, Nabi itu la yaqulu wa la yaf'alu illa ma'rufa. Kada bebender Nabi, kada berbuat Rasulullah terkecuali yang baik-baik. Paham? Ketuju menyambati urang, bekopiah haji, ketuju menyambati urang, besurban, ketuju menyambati urang, ke masjid mau, beburdahan mau, rajin sholat, rajin menyambati urang jua. Jaga nini nah. Apa nih, Beb? Al-muntunguh. Kata orang Jawa, al-cangkemuh. Kata orang Madura, acolooh. Samenderi orang ha. Qu anfusakum wa ahlikum. Jagalah dirimu, keluargamu daripada siksa api nerakanya Allah. Man arafa nafsahu arafa rabb. Kenalkan dirinya munnya handak kenal lawan Tuhan. Kada usah gin mendiri orang. Munnya seorang tu kada sempurna, kada usah mendiri orang. Ulun bepe dipenderi orang. Biar. Biar. Ulun bepe disambati orang. Biar. Dosa pian tak ke orang. Selesai. Tu Nabi tu waktu di kota Taif. Yalah, tahu lah Taif? Taif tu di Langadai. Nya kada paham jadi pendiri nganga-nganga beritan. Nya kada nyambung. Ya kan? Tu Nabi waktu di kota Taif dilempari kotoran onta, diludahi Rasulullah. Bagaimana sikap Nabi mendoakan orang tu, mudahan orang tu diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Artinya apa, Beb? Nabi itu orangnya pemaaf, wa ya'fu anidz dzambi idza kana fi haqqihi wa sababih. Nabi itu orangnya pemaaf, tapi lu haknya Rasulullah diganggu, Nabi sarik. Kada usah gin mendiri orang, seorang aja sudah jaga keluarga. Apa main mendiri orang behimat nang kaya itu? Kada boleh. Paham? Paham? Nah, bulik. Yang ketiga. Yang ketiga, empat termasuk golongan ahli surga. Apa yang ketiga, Beb? Qalbun taqiyun. Hati yang takwa kepada Allah. Hati itu datangnya dari mana, Beb? Innal qulub biyadillah. Hati itu datangnya dari Allah. Takwa itu napa, Beb? Imtithal awamirillah wajtinabu nawahi zahiran wa batinan. Patuh nurut atas perintah Allah, menghindari dan menjauhi segala apapun yang dilarang oleh Allah, zahir maupun batin. Yang keempat, yang terakhir, yadun sakhiyun, pemurah. Masya Allah. Hah? Munnya ada dimintai sumbangan masjid maulitan membari, alhamdulillah. Ini kadang-kadang sugih, duitnya banyak, masya Allah. Membari berapa? 5.000. Adalah surga 5.000? Ada. Surga 5.000 ada? Kada ada. Mana ada surga 5.000? Engken sama sekali, medit, pelit, pemalar, pitih. Nah, makanya munnya ada di kampung pian sini yang sugih tapi engken, pitih, munnya mati jangan didatangi, suruh ngubur sorang ranai. Sanapa jua tuh Al-Imam Hasan Al-Basri, beliau mengatakan, seandainya bisa Gunung Uhud itu aku jadikan emas, apa jar sidin? Semua duitnya aku berikan untuk maulidnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Bakar Siddiq beliau mengatakan, "Man anfaqa dirhaman li qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam kana rafiqa fil jannah." Siapa-siapa orang yang menginfakkan hartanya 1 dirham pun untuk memeriahkan hari kelahirannya Rasulullah, kana rafiqa fil jannah, orang itu akan menjadi temanku di surga. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yang pelit-pelit jadi urang. Engken sama sekali, sugih tapi kada manfaat, gasan apa jua. Asal bujur jua. Apa nang sugih-sugih nang kaya itu? Kada nyaman urang sugih ini, Bapak. Ya, sugih duit banyak tapi panggaringan, nyaman lah? Nyaman? Kada jua ai. Sugih, mobil banyak, panggaringan. Ya, Lamborghini, Rolls Royce, Rubicon, Hummer, Pajero, Corolla. Di rumahnya mobil babaris, tapi garing tarus. Periksa ke dokter, kolesterol. Periksa lagi asam urat. Periksa lagi darah tinggi, periksa lagi saraf kejepit, periksa lagi gigi tekait. Ujar dokter ikam kada boleh makan ayam. Mobil Lamborghini, Rubicon, Rolls Royce. Ikam kada boleh makan ayam, kada boleh makan daging, kada boleh makan kambing. Papuyu pang, Dok? Kada boleh. Han, haruan pang? Kada boleh. Babang makan apa aku? Gumbili aja. Ya. Mobil Pajero makanannya gumbili. Bah. Nasib ja lagi, aduh. Gumbili dimakan, ah. Bah, kada level lah, yau. Kita diberi Allah sehat, alhamdulillah. Di mana aja diundang orang makan hantu berait, alhamdulillah. Ini namanya wa ma bikum min ni'matin faminallah. Nikmat yang kita rasakan saat ini sumbernya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, pemurah. Tuh, Abah Guru Sekumpul tuh, sidin. Masya Allah, menyada tamu kepada sidin diberi makan dan duit-duitnya. Al Habib Saleh bin Muhsin Al Hamid Tanggul, munnya ada orang datang kepada sidin memberi duit, dibagi pulang lawan fakir miskin duitnya. Sama kaya ulun. Ulun munnya ada orang ke rumah memberi duit, ulun bagi lawan fakir miskin mun sedikit. Mun banyak ulun simpani sorang. Sayang bae tahu kah? Al Imam tampar jua nih. Al Imam Asy-Syaikh Abu Bakar bin Salim Fahrul Wujud, Inat, Hadramut, Yaman. Sidin tu kalau ada tamu fakir miskin ke rumahnya, dijamu sidin 700 sampai 1000 porsi sehari, Pak. Kalau tamunya lebih datang, napa, Bib? Sembelihkan sidin onta. Satu onta tu berapa harganya, Bib? 25 miliun. 25 miliun wahid ya nih. 25 juta satu, itu ontanya nang sehat. Kalau ontanya kena asam urat, ya 5 juta dapat eh. Ontanya garing, ya kan? Pemurah, nggak ada tetangga sakit dibantu. Ulun kada beduit, Bib, bantu doa. Datangi ke rumahnya lagi. Garing napa ikam, Dah? Aku kena asma, Dah. Nah, kaya itu. Ini kada. Oh, datang ke rumah urang, kam garing napa, Dah? Aku kena asma, ya Allah, Dah. Kawanku kena asma 2 hari dah mati, jar. Bahapal ini. Mungkin nya mati urang garingan. Ambah, pang, yalah. Bujur. Dah, yang kedua. Yang kedua, kalau ingin bahagia, kebahagiaannya dijamin Allah. Kalau ingin mati, mati syahid. Penyiksaan lalu. Yang kedua. Bemalam, bemalam, nah, bemalam. Oh, tampeleng jua nih. Malam ini kan nang kaya nang ikam aja membayar. Kemana tuh? Kemana, Ji? Ji, kemana, Ji? Kemana, Ji? Kebahagiaan yang dijamin Allah. Orang ingin mati, mati syahid. Apa yang kedua, Bib? Rajulun aktsara alayya salatan. Orang yang paling banyak baca salat. Bil madinati ahbabun idza nadharu ilayya wallat humumi wanzalal kadaru. Bahibbak wa baridat watmanna musidat wa damat wa muridah ya jaddal hasanain. Nah, kayak lomba naik pinang aja lagi bampik. Nyaman lah. Nyaman lah. Nyata eh. Ulun dulu lagi sekolah, pae juara dua tarus. Nggih, lomba mengaji juara dua, lomba bang juara dua. Nggih. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Lomba kasidah juara dua jua. Han. Han. Lomba berdusta juara dua jua. Pesertanya berapa ikung, Bib? Betigaan. Nang sikung garing kada datang pulang. Ya, Pak, ujar Nabi, orang yang baca selawat itu aqrabukum minni majlisan yaumal qiyamah aktsaruhum alayya sholatan. Orang yang paling parak duduknya lawan aku di akhirat, orang yang paling banyak baca salat. Lakum busyral ijabati wal qabuli. minal maula biwasitatir rasuli. Subhana man dzikruhu aizzun li dzakirihi fahuwa jalisu lahu. Allahu, Allahu. Juara dua. Yang ketiga, yang terakhir. Ini mulai tadi terakhir kada sing ampihan. Nang ketiga. Ya paham-paham ya, Pak, ya kaitu nah. Ya kah? Jar abah ulun, hidup ni munnya kawa belajar ikhlas, jar sidin. Bujur jua pang, Pak. Han, ya, pian datang ke sini diundang, alhamdulillah, diberi makan, alhamdulillah, kada diberi makan, jangan datang lagi. Sama aja kaya ulun, Pak. Ulun ni jauh banar pian, heh, dari Martapura, bayangakan uyuh banar, Pak, awak ulun. Mulai samalam dah, ini esok acara empat kali ulun, mulai pagi, siang, maghrib, isya. Ada yang lima kali sehari, siang, pagi, siang, sore, maghrib, isya. Han, bayangkan pian. Tadi ulun tulak ke sini, alhamdulillah, mulai semalam dah ulun nginep di mana, di Serongga tuh. Sampai ke sini, alhamdulillah, nah, kada kisah lagi. Orang salaman barabut, nah, kasih lahu tangan, duitnya kadada. Salaman ke sini sampai, ya Allah, banyu hibak, ya Allah, alhamdulillah. Hambung parut minum banyu nini. Badiri pulang disuruh ceramah, alhamdulillah, tuntung ceramah diamplopi, alhamdulillah. Kada diamplopi, jangan harap ke sini lagi. Ya minta maaf aja. Ma Habib ni amplop tarus mulai tadi. Ulun diundang orang ke mana-mana kada pernah mengharap amplop. Kada jua. Isinya kada, amplopnya kada. Yang penting tu jumlahnya. Ulun dulu pernah, Pak, ulun ke mana-mana dulu, Pak, sampai wahini ya, nyupir sorang ulun ke mana-mana, sampai ke Melak, ke Berau, Sangatta sana, Bontang, ke mana-mana, ke Sukamara, ke mana-mana nyupir sorang. Dulu kadang-kadang ulun disuruh orang bakori. Wahini ampih ulun, Pak, bakori dah. Kenapa, Bib? Gara-gara tapahurup amplop. Pernah ulun amplop tapahurup lawan kori. Wah, pian ngeri tu pang. Ulun ceramah lawas banar, haru diamplopi 300.000. Sakalinya korinya berapa? 3 juta. Haru bungul mana. Ulun mulai itu sampai wahini kada bakori lagi ampih. Gara-gara tapahurup nintu. Cocok korinya nelpon tarus, "Bib, alhamdulillah, Bib, ulun selawas mengaji kada pernah, Bib, ulun diberi orang seini. Hanyar ini, Bib, alhamdulillah, jar ulun, tu rezeki pian, jar ulun, alhamdulillah. Kena, Bib lah, munnya ada, kena kiau ulun pulang, Bib lah." "Inggih, ayu ha," jar ulun. Han, ulun takuni, "Berapa garang pian dibari?" "Ulun dibari 3 juta, Bib." Ulun mendengar 3 juta nih hati pina lain dah. Ini sudah pasti tapahurup, jar ulun, amplop nih. Ulun lihati ya amplop ulun baik di kantong, sekalinya haru bujuran. Isinya 20 ribuan, 300.000. Bah, haru. Tapi nang tapahurup tu panitia, nang tapahurup itu dari Banjarbaru ke Martapura aja, Pak. Martapura Banjarbaru 3 juta, Pak. Kan 15 menit aja tuh di hotel. Nah, ini aku madahi, madahi ja, madahi ja. Madahi ja. Ya kan? Itu yang tapahurup 3 juta tuh Martapura Banjarbaru aja. 3 juta, 15 menit, Pak, 3 juta. Han, mun sini kan jauh kaitu nah. Ya. Ya, kaliakan ai kaitu nah. Kada ini nih, begaya aja lah, begaya aja, tapi bujuran. Dan yang ketiga nah, tenang, ulun uyuh banar mah. Yang ketiga. Nang ketiga. Hah? Hah? Ketiga, ketiga, ketiga. Kalau ingin bahagia, kebahagiaannya dijamin Allah. Kalau ingin mati, mati syahid. Ya, yang pertama rajulun yuhibbul auliya, yang kedua rajulun aktsara alayya salatan, yang ketiga rajulun la yahdihi ala akhihil muslim, orang yang tidak pernah hasut, iri, dengki, sombong terhadap sesama muslim. Tuh, paham? Kada boleh sombong. Jadi manusia tu kada boleh sombong. La yadkhulul jannah man kanat fi qalbihi mithqalu dzarratin minal kibir. Tidak bakal masuk surga siapa pun mereka manusianya, mun di hatinya mempunyai sifat sombong sekecil apa pun. Apalagi ketuju pamer. Omer. Paham kah, Mer? Nah, ada menukar kendaraan, belum lagi turun kendaraan dari mobil dealer, masya Allah, dipoto dah. Krek, diandak di status. Alhamdulillah, lakiku mau menukarakan aku. Han, makasih sayangku lah. Han, rasa luar biasa. Paham kah, Bong? Itu namanya som. Ya, paham? Ya, dapat emas di boto, krek, diandak di status. Oh, alhamdulillah, hadiah ulang tahun. Alhamdulillah, hanyar ini kutukarakan, alhamdulillah. Itu ngarannya som, pamer, bisi baju hanyar, tetangganya dikiau. Pamer. Babinian tu gawiannya, Pak. Tapi itu babinian di wadah ulun sana, Bu ai. Di Martapura kaya itu orangnya, Bu ai. Tapi mun di sini, insya Allah, ya kurang lebih lah. Ya kan? Pamer ketuju banar. Tetangganya dikiau, pamer baju hanyar. Ah, Nur, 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 lakasi Nur ikam, Nur, ke sini pang, Nur, aku setumat menampaikan banar lawan ikam, aku ngalih banar mulai bahari, Nur, kada baju ni kada kawan, habis kada ikam, Nur, aku ni laki tu bagawi kada ni monjon, jaga aku bingung banar mikir kanak ini, aku bagawi hari-hari, Nur, di rumah, Nur, mata kanakan sekolah ke mana-mana, ya aku jua, Nur, mangapel sekolah mapel, ya aku jua, Nur, babasuh, ya aku jua, Nur, bayangkan aja ikam, Nur, aku jua banar mikir kanak ini, Nur, tetangga tu, Nur, bagus, bagus-bagus, Nur, aku kada pernah tukarkan baju hanyar, tukarkan baju, Nur, bayangkan aja ikam, Nur, aku, Nur, kada apa-apa jua, Bang, aku, Nur, Al-Fatihah. Orang mana, Bib? Ya, Serongga nih, Bang. Ya kan? Sombong banar. Naudzubillah. Hah? Apapun yang pian kerjakan, yang pian lakukan, seperti itulah kena pian punya meninggal dunia. Apa yang dibawa, Bib? Kada ada apa-apa. Pian, kita lahir tidak membawa apa-apa, meninggal pun kada membawa apa-apa. Hati-hatilah, Pak. Jangan sombong jadi orang. Paham? Kada boleh. Sombong kada boleh. Ya, muha perangutan nang kaya gunung, nang kaya batu gunung. Perangutan senyum ja lawan orang kada mau. Ada jua nang kaya itu, pina karas muha. Ngalih banar suruh senyum. Coba aja pahala yang mudah, yang nyaman digawi itu ya senyum. Yalah. Sayyidun dihkuhut tabassumu wal masyhul huwaina wa naumuhul ighfa'u. Ma siwahul ghin nasibu wala ghairu muhayyaru raudatul ghanna'u. Senyum. Rasulullah tu menduduk dengan sahabat, senyum Nabi. Kenapa, Bib? Menunjukkan kelembutan hati baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan perangutan jadi manusia. Kada dibawa mati jua bae. Ya, mati jua berataan apa? Nang sugih gin mati, apalagi nang kada beduit. Polisi gin mati jua. Apalagi hansip. Bah, mati ya berataan. Nang sugih gin mati. Tu artis tu banyak banar meninggalan. Artis tu yang rancak masuk TV tu matian jua. Ya kah? Banyak. Siapa, Bib? Han, Titi Puspa mati. Hah? Siapa lagi, Bib? Empok Alpa mati. Aldiano mati. Siapa lagi, Bib? Dono mati, Kasino mati. Matian berataan. Artis tuh yang hari-hari masuk TV. Makanya ulun kada hakon masuk TV. TV-nya kada muat jua. Ya. Bah, pang, Jupe mati jua. Jupe. Julia Perez mati. Banyak orang yang komen, Julia Perez meninggal dalam keadaan membawa beban yang berat. Bebannya berat bener waktu meninggal tuh. Mana kacau lalu nih. Bah, kacau lalu nih haro. Itu lain bebannya. Maksud ulun tuh beban hidup kaya itu nah. Kenapa Jupe tuh gagaringan sampai meninggal, Bib? Bepikirannya, abah mamanya bepisah. Abah mamanya tuh bepisah, makanya bepikiran. Belum lagi dihianati lawan pacarnya yang ngarannya Gaston tuh. Ada kalo. Nya pacar Jupe tuh ngarannya Gaston. Gaston tuh baik pemain sepak bola, pernah main di Persikabo, pernah Persita Tangerang, pernah Arema, pernah. Nah, Persebaya pernah jua. Dulu dikontrak ada yang 3 tahun, ada yang 6 tahun, 4 tahun dikontrak. Han, pemain bola. Itu sidin tuh semalam ada di Astambul Martapura beurut, bimbai ulun. Terdapat lawan ulun semalam di Martapura beurut, ulun takuni, "Kenapa Toni kam beurut?" "Garing, Bib, sakit pinggang aku ini nih," jar. Han, ulun lihati KTP-nya, sekalinya lahirnya di mana, Bib? Serongga. Ya, rumahnya di parak Haji Rosidi yang Madura itu. Tuh, tuh, tuh. Bah, bah. Kaytu eh. Nang apa ai, mati jua berataan. Napa nang sombongakan, kadada. Kada usah handak bersombong tuh, kada usah. Ayo ja jadi orang baik aja pian dah. Kayapa Rasulullah tuh, Nabi itu, Pak, belum lahir jadi sudah mulia Rasulullah. Belum lahir Nabi sudah diberi kemuliaan oleh Allah. Yalah. Wa hina baraza sallallahu alaihi wasallam min batni ummihi baraza rafi'an tarfahu ila sama. Mu'miyan bidzalikar raf'i ila anna lahu syarafan ala majduhu wa sama. Wa kana waqtu maulidi sayyidil kaunain minasy syuhuri syahra rabi'il awwali wa minal ayyami yaumal itsnain. Wa maudhi'u wiladatihi wa qabrihi bil haramain. Wa qad warada annahu sallallahu alaihi wasallam wulida makhtunan makhulan maqtu'as surrah. Tawallat dzalika li syarafihi indallahi aidil ghadrah. Paham lah? Derepen. Rasulullah dilahirkan oleh seorang ibu. Siapa yang melahirkan Nabi, Bib? Siti Aminah. Lahir Rasulullah, pandangannya menghadap ke langit, itu adalah isyarah bahwa Nabi Muhammad mendapat kemuliaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lahirnya Nabi 12 Rabiul Awal, disebut juga dengan tahun gajah. Awal tahun 571 Masehi. Di mana lahirnya Nabi, Bib? Di Makkah. Makkah tu di mana, Bib? Batulicin. Lain. Hapal nih. Makkah tu jauh. Ya kah? Nah, tu Haji Saidi tu pernah umpat ulun sekeluargaan sidin umroh. Mbah, tulak beritaan kaitu. Nah, di mana, Bib, tempat kelahiran Nabi? Wayahini diulah perpustakaan. Di mana, Bib? Parak Pasar Seng. Pasar Seng bahari. Lain Pasar Seng. Ya, Pasar Seng. Tahu lah pian? Paham lah? Kada tahu kah? Ulun padahi lah jalannya lah. Ulun padahi jalannya nah. Lah, biar pian paham. Lah, pian tahu Tower Zamzam lah. Ini terakhir lah, habis ini ampihan kita. Ya, Tower Zamzam tu banyak tower apa, hotel yang larang. Pian mun turun ke sana langsung pelataran masjid. Ya, ini pian dari pelataran masjid tu lurus saja tarus, jangan belok kanan. Mun belok kanan itu ngarannya jalannya Ajyad Suit. Seberangnya tu rumahnya Raja Salman abah ulun. Ya, munnya percaya bungul. Ya kan? Yalah. Jangan sebelah kanan langsung. Ya, kanan langsung tu ngarannya jalannya Ajyad Musafi. Mun sebelah kiri itu ngarannya Jalan Misfalah. Ya, ini pian lurus saja. Lurus terus kena belok kanan. Terus ada jembatan, lurus saja pian, jangan ke atas. Bawah aja, tarus, hanyar belok kiri. Nah, sampai dah. Ke mana, Bib? Tarjun. Mbah, pang, nya kada paham ja, nganga-nganga, baik dibunguli ha sekalian. Apa, Bang? Ya lah. Itu makanya munnya bisi duit tu tulak umroh, tulak haji. Ulun BP kada mau munnya kada bahaji dulu, hanyar umroh. Ujar siapa? Ada pada, Bib, betakun kaitu, Bib, ujar kada boleh beumroh munnya kada bahaji dulu, ujar siapa? Makanya baca sejarah, takuni, ojo sakarepe dewe. Mbah, pang, Rasulullah tu sebelum haji empat kali Nabi umroh. Ah, pian tu, Bu ai, munnya beduit, bawai laki. Nya kada mau, buang tung sungai. Bapak. Maksa napa? Ya kah? Ujar Sayyidina Umar bin Khattab, "I'mal lidunyaka ka'annaka ta'isyu abadan, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan." Carilah olehmu tu kebahagiaan duniamu seakan-akan engkau tu akan hidup selama-lamanya. "Wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan." Beramal untuk akhiratmu seakan-akan besok kau akan meninggal dunia. Kesempatan buat kita seberataan. Kenapa, Bib? Duduk di sini jangan pernah kita merasa memiliki. Kenapa, Bib? Kita semuanya adalah miliknya Allah. Satu saat akan kembali kepada Allah. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yang menjadikan kita hidup Allah, yang menjadikan kita mati Allah. Untuk apa Allah menjadikan kita hidup? Untuk apa Allah menjadikan kita mati? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Untuk menguji dirimu, kata Allah, siapa di antara kalian semua ahsanu amala. Dawagat taubatik yal asi idza bata tub, dawagat taubatik ya syarib idza bata uk. Kesempatan buat kita untuk kita mengokohkan keterikatan kita, irtibat kita, hubungan kita dengan Allah dan dengan Rasulnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala manjangkan umur kita. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala meluaskan rezeki kita. Semoga segala niat hajat kita dikabulkan Allah. Yang sakit, yang garing, mudah-mudahan diberikan kesembuhan oleh Allah. Ya Allah, mudah-mudahan hidup kita diberkahi oleh Allah. Keluarga kita diberkahi oleh Allah. Kampung kita mendapat keberkahan dari Allah. Dan mudah-mudahan anak-anak kita jadi anak yang soleh dan solehah. Jangan dimatikan oleh Allah terkecuali kita bisa memandang wajah Nabi Muhammad. Wa akrimil arwaha minna biliqa khairil anami. Ya Allah, muliakanlah roh-roh kami agar kami bisa memandang wajah kekasihmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahummahdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna man khalafa amraka wa asak. Wasbunallah ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil mahsyar hasanah wa fil qabri hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ini saja yang dapat ulun sampaikan. Minta maaf, minta halal, minta redho, minta makan, minta duit. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Makasih kami sampaikan kepada Al-Mukarram Al-Habib Mustafa Radel yang sudah menyampaikan nasihat-nasihatnya. Mudah-mudahan kita yang berhadir malam hari ini bisa memetik dari hikmah itu dan kita bisa melaksanakan sedikit demi sedikit supaya kita menjadi umatnya Rasulullah yang benar. Amin ya rabbal alamin. Kami sampaikan sebelumnya, Pak, balum lagi, Pak. Ibu, balum lagi. Sidin masih di dalam. Ke mana pian? Ulun sampaiakan sebelum ditutup. Di luar tuh ada minyak harum.